Menuju kejayaan, Membina Sarawak gemilang. GPS. Dua, tiga, lima, enam, tujuh. Nya. Siapa ke ngau, siapa ke nesak, siapa ke nunggah tu nya. Tu nadai orang bukai tu. Tu kangau ti rumah dagang, kangau chalun kami Insinyur Christopher Gira enggau Datuk Mauh mega pengurus orang tu nya. Laban kami bisi kereja, bisi pengawa kami tu. Kami bisi ama tu nyambut penatai chalun tu enggau bala sa senator tu nya. Ngarap ke bala kita orang Panggau, kita orang Gelong, kita nyingit nyingung datai kitu magang kita begulai enggau kami kitu. Awak ke chalun kami tu menang laban bala pemangkang. Oohaa! Selamat betemu baru bala semua kitai peninga nyalai kelemai tu aku tu ditu ba Nangan Serai Batang Buya ditu begulai enggau tuan rumah dagang. Nyalai tuan rumah uhh minta nuan nyerita ka diri empu nama utai ke udah dipeda nuan uhh pemansang dalam masa lima taun ke udah bekereja uhh YB kitai bekereja enggau 25 taun dulu suba. Okey nyadi terima kasih kita ke nanya aku nyadi aku tu terima dagang nabung hari Nangan Surai Batang Oya. Tadi sekumbang ba lima taun tu aku udah mayuh enda perubahan mayuh amat utai ke udah dikemansangka lebih agi Yang Berhormat kita tu lebih agi iya tu aku udah ngaga pemansang ba menua kami ditu empu baka kitai lebuh meda ditu ba jalai aku ditu ngaga jalai RTP tu udah bisi jalai belakang bisi projek rumah panjai piak baka biro-biro wanita pen bisi udah diberi ngagai kami menua tu. Nya alai sepik aku peda aku iya tu lebih agi maju peda aku iya tu lebih agi manah ari chalun iya ke udah. Ba chalun iya ke udah mina deh bejaku aja kusung enda bejaku ke nadai ulih nulung kitai baka menua ditu empu enda. Sai sepik aku YB tu sigi tetap disukung kitai tetap ulih ngadu pemansang datai ka dudi-dudi hari ila. Ku arap ka lebih agi iya tu ulih bekereja pengawa lebih agi iya tu peda aku amat amat kereja pengawa ngari ka Dun Tamin tu. Tau nya alai nuan ke madah ke tadi iya tu ngadu-ngadu ke pengawa. Nama pemansang ke udah bisi diberi ba rumah panjai kita ditu ke rumah? Baka pemansang beri rumah panjai tu kami enda ngadu ka mansik apai siling Rumah panjai bisi meri kami mayuh enti mega ngaduka biro nita nya bisi udah digaga lalu pega mega perlu mayuh utai-utai bukai ke dadu ke. Nya alai ba penemu nuan ke sekali tu kitai bepilih raya ba PRN ke 12 tu uhh chalun kitai dichalunka baru iya nya Angie Stapa Gira. Nama pengarap nuan ba iya ba tentang pilih raya sekali tu? Nyadi pengarap aku ke pilih kali tu daripada aku iya tu ulih menang laban aku meh sebai aku ulih menang iya ka gawa iya ka ngari ka rayat enda pilih bansa enda pilih sapa sapa enggau begulai peda aku au. Nya alai kali tu aku gerinti iya ulih menang ulih disukung ke lebih agi ba kawasan kami tu empu aku meda iya amat amat gawa ke rayat peda aku. Nya alai enggau nya meri besai terima kasih ngagai nuan tu rumah. Okey terima kasih. Berjuang bersama.